Já, það er algjörlega komin tími á annað labbrapp. Tækifæri fyrir mig til að ausa viskubrunnum mínum, lífsreynslu, innsæi og lausnum við hindrunarhlaupi lífsins. Nú hugsar einhver sér svo ég. Er konan að fara nút að ganga í þessu líka göngufæri? Not að ég hreyfi mút því. Þið myndi beinbrjóta mig á alla katta í tvígang. Ég þurfti nú að taka ákvörðun það, hvort ég ætlaði að lifa lífi mínu eins og hellisbúi. Eiga ekki föt til að fara í út af því að það var rigning, rok, snjókoma, þegar svo mikið sólskin, ég myndi bara sólbrenn í baku fyrir. Ég tók það ákvörðun, núna því ég hætti að þurfa að galla börni mínu upp okkur einasta hausti þegar þú voru vaxin upp úr vetrafatnaði síðasta vetrar, að fara að kaupa þarna fatnað á sjálfa mig. Regnföt, kuldaföt, gönguskó og núna það sem að bjargaði mér gegn síðustu tvo vetur, það eru göngu gormar. Þetta er náttúrulega bara tær snillt. Það er þetta ganga í þessu á hvort heldur þeir eru í skæn eða klaka. Þannig að núna engar afsakanir þú einhver segja að það sé svo hált út því að það sé ekki hægt að labba. Nú hugsa kannski einhver sem svo. Þetta er bara ekkert smart. Elskurnar mínar, sko, ef að ég ætlaði að fara einhverju keppni í lúki, haldið þið virkilega myndi klæða mig svona? Nei, ég sá hérna Gelli í gær í hálkunni, komin á biðstofu þar sem hún fyrst að fóra úr skónum. Hún var á 8 cm pinnahælum, hámjóum, rúskins öklaskó, voðalega smart. Hún fór úr þeim eins og strigaskóm, hún bara sparkaði massi út í horn. Ég fannst það ekkert smart. Sjálf átti ég nú erut með að komast við bílaðistíðaði fyrir utan stuttu áður og var ég þó í strigaskóm á sterum. Hvað smart við 8 cm pinnahæla ef maður lítur út eins og belja á svelli þar sem maður reynir að athafna sig út á bílastæði? Maður spyr sig. Það er ekki nóg að vera í réttu fötunum, það þarf að kunna bera sig í þeim. Með þessa gorma á fótunum þá get ég gengið eðlilega, bara case closed. Ef þið eru að umgangast fólk sem talar það að þið séu ekki smart, þeir eru klætt eftir vindi, þá skal ég bara fullvissa ykkur það að það er mjög innan tómu félagsskapur og þið ætlið að forða ykkur frá svoleiðis fólki. Gangið í lið með okkur sem erum smart við hæfi. Alla ævi.